Mau here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā tātou. Teie mai te mau tumu parau ʻo tē tāpeʻahia mai. ʻUa tataʻi piti te nūmera o te feiā i roʻohia i te maʻi heʻa mate, ʻia faʻaauhia i te matahiti 2024, hōʻē hepetoma ārairaʻa tē faʻanahohia e te piha nō te ea, e ʻua haʻamata i teie nei mahana. Tere atoʻa tātou i te mataʻeinaʻa nō Tautira, tauāvaʻe teie e toe ra, hou te heiva i Tahiti ʻia haʻamata ai, tē faʻaineine nei rātou i te pae o te hīmene e te ʻori. Teie pō mahana pae, faʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō te tūʻaro i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Toa Māʻona, e tā tātou ʻaito Juliano Tautu tā tātou e fāriʻi mai ā rāua. E ʻiriti mai tātou i teie nei veʻa e teie nūmera hitu, te nūmera ia o te feiā maʻi heʻa mate ʻāpī mai te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti, 12 i te matahiti 2024, raʻe-roa-hia 26 i te matahiti i maʻiri. I mua i teie mau nūmera, ʻua faʻaoti te piha ʻohipa nō te ea e ʻiriti hōʻē tau ārairaʻa nō te haʻamāramarama, nō te faʻaau, nō te ʻōpere i te mau vehi ʻāpeni e faʻaʻōhie i te mau hiʻopoʻaraʻa. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. I te hopeʻa ʻāvaʻe Māti maʻiri aʻe nei, hitu taʻata ʻāpī tei roʻohia i te maʻi heʻa mate. ʻIa ʻāmuihia teie mahana, 216 taʻata tē rapaʻauhia ra i tō tātou fenua. Mai te matahiti 14 haere tiʻa atu i te matahiti 74. E ʻa piti matahiti teie nei ʻua tataʻi piti te taʻata maʻi. I te hiʻoraʻa a te piha ʻohipa nō te ea, tei te pae o te uʻi ʻāpī hoʻi ra te fifi, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i tō rātou pārururaʻa. ʻOiʻoi noa rātou i te taʻoto i te taʻata rahi te hoa, e ʻaita te pūʻohu ʻāpeni e faʻaʻohipahia nei. Vetahi tei ʻore ā i māramarama i te mau rāveʻa ārai. Tē haʻaparuparu nei te taʻata, ʻaita faʻahou rātou e vai ra nei, ʻaita atoʻa e faʻaʻohipa nei i te mau rāveʻa nō te pāruru ia rātou. I tōʻu manaʻo, nō te mea ʻaita faʻahou te maʻi heʻa mate e haʻamate faʻahou nei, nō te mea tē vai ra te rapaʻauraʻa i teie nei taime. Terā te mea ataata roa, i reira te taʻata e ʻore faʻahou e pāruru ia rātou. ʻIa tae mai ra terā mahana, ʻaita faʻahou te rapaʻauraʻa e manuia, i reira e fifi roa atu ai. E tiʻa ʻia rave tātaʻitahi te faʻaotiraʻa e pāruru iāna iho, e pāruru atoʻa ʻoia i te taʻatoʻaraʻa. Nō te pāhono i teie maraʻaraʻa, ʻua faʻanaho te piha ʻohipa nō te ea i te hōʻē tau ārairaʻa, nā roto i te ʻōpereraʻa i te mau parau piha, te raveraʻa i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, e te ʻōpereraʻa i te pūʻohu ʻāpeni mā te tāmoni ʻore. Hōʻē o te mau ʻōpuaraʻa nō te pāruru te māʻohi, e te mau māʻona e tīaʻihia ra nō te heiva nui tūʻaro i teie matahiti i muri. I mua i teie maraʻaraʻa maʻi heʻa mate, te ʻohipa e haʻafifi nei te manaʻo, ʻoia hoʻi te ananahi o tō tātou fenua i te tereraʻa o te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Terā te mea faufaʻa teie taime, i te pae o te ea e hiva ra. ʻUa rave ʻāmui mātou te ʻohipa e te pupu e faʻanaho nei teie heiva tūʻaro nō Pātitifā, ʻua faʻataʻahia tā mātou mau tuhaʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻanahoraʻa o teie pupu, i te roaraʻa o teie heiva tūʻaro nō Pātitifā. Faʻaara, hiʻopoʻa, e pāruru. Hou te heiva nui nō te tūʻaro, mau ārairaʻa noa teie, ʻia ʻore te maʻi heʻa mate ʻia purara atu ā i te fenua nei. E teie parau poto nā tātou, i teie nei mahana nei, ʻua haʻavāhia hōʻē tāne 52 matahiti nō te pātia haʻapohe-roa-raʻa i tāna vahine i te tipi i te matahiti 2022 ra i Pōpōra. Monirē te tiripuna e hōroʻa ai tāna faʻaotiraʻa, nō te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, ʻa haere noa atu i niʻa i te ʻapi natirara TNTV News. ʻUa ruru te tōmite faʻatere a te pupu tāpura huiraʻatira i nā pō ra nō te faʻaoti ʻo vai te horo nō te maʻitiraʻa hui toʻowhā. I niʻa i nā piti mero e horo, ʻua haʻapāpūhia ʻo Lana Tetuani nō te pitiraʻa o te taime. ʻAita i haʻapāpūhia ē ʻo vai te piti o te mero nō te tāpura e horo atu, te mea pāpū e tāne te tuʻuhia. Vaihohia e piti hepetoma nō te mau tiʻa e hinaʻaro e tuʻu i tō rātou iʻoa. Faʻaroʻo mai rā tātou ia Edouard Fritch, te peretiteni nō te pupu tāpura huiraʻatira, uiuihia mai e Sam Teinaore. Mea rahi te mau iʻoa e faʻaroʻoroʻohia ra i teie taime, e parau mau atoʻa, ʻua hinaʻaro te tāpura huiraʻatira ʻia tuʻuhia te hōʻē vahine e te hōʻē tāne. E ʻere te faʻaheporaʻa nā te ture, i roto noa i tā mātou hiʻoraʻa, mea tano hōʻē vahine e te hōʻē tāne. Nō reira, e piʻihia ra te mau tino hinaʻaro e horo nō te māʻitiraʻa. Terā rā, hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi, e ravehia te mau tino nō roto iho ā i te tāpura huiraʻatira, ʻaita te piʻiraʻa iritihia nō te tahi atu mau pupu poritita, e tītauhia, faʻahepohia ia teie mau mero e hinaʻaro nei e tuʻu i tō rātou iʻoa, i roto rātou i te tāpura huiraʻatira ʻa pae matahiti i teie nei, faʻaʻiteraʻa ia ʻoe, te mau tino hoʻi ia nō roto i te pupu, nō roto i te ʻutuāfare, e te nehenehe e tuʻu mai i tō rātou iʻoa. E ʻitehia te iʻoa manaʻo vau i te 3, te 4, te 5 nō mē, te mahana hopeʻa. I te pae noa o te oraraʻa poritita, ʻua faʻatae te pupu A Here ia Pōrīnetia te tahi ʻōpuaraʻa ture nō te faʻataime i te mau tātaʻiraʻa ture o te ʻāfata RNS. I te reo o Nicole Sanquer, ʻaita te mau tātaʻiraʻa e haʻapaʻo nei te mau fifi e fārereihia ra e te tahi mau rave ʻohipa, ʻaore rā te feiā pātana. ʻUa tūraʻi faʻahouhia te taiʻo mahana hopeʻa nō te tāpaʻo ia ʻoutou i te ʻāfata RNS i te 31 nō mē, i muri mai, mau haʻapāpūraʻa tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo atu i niʻa i te ʻapi natirara, te NTV News. Vaiiho roa tātou te poritita nō te faʻahiti mai te parau nō te tāʻere. Tāʻiri pehe tumu, teie te puta mātāmua nō te haʻapiʻi i te taiʻo i te mau nota nā roto i te feruriraʻa māʻohi. ʻOhipa o tei rave ʻē na hia, ʻōmuahia i te mau rohi pehe mai ia Iriti Hoto, Tauraʻa Romeo, e ʻo tei faʻaotihia i teie nei mahana. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Rarahau Mahaʻa Cheong i niʻa i te mau hōhoʻa a Jean Tinorua. Nā Wilton Itetetaʻa, Heremoana Urima, e Heimana Litek, mau rohi pehe tumu, i pāpaʻi hope roa i teie puta, te fā, ʻo pere i teie ʻite nā te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻia riro teie puta ei papa nō te haʻapiʻi i te tāʻere māʻohi i te uʻi nō ananahi. Roto teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea tē ʻite ra mātou te hahi ʻē nō te mau uʻi ʻāpī i teie tau, nā roto i te tāʻiriraʻa atu tā rātou mau pehe, i te taʻa nō te paʻi ʻāvae, tē vai ra paʻi terā huru ʻē rā nā mani, ʻaita, terā paʻi te iʻoa terā pehe, terā te iʻoa terā pehe. Maha matahiti i te maoro nō te feruri haʻaputu te mau ʻite a te mau rūʻau e te mau rohi pehe tei haʻana i niʻa i teie pāpaʻiraʻa puta, ʻia ʻōhie atoʻa te haʻapiʻiraʻa nō te tāʻiri i te mau pehe tumu. ʻUa ʻāmui mai au i roto i teie faʻanahoraʻa nō te hōroʻa i tōʻu ʻite i te pae ihi roro uira nō te taui roa i te mau tāpaʻo nota, ʻia ʻōhie te taiʻoraʻa i te mau tāʻiri pehe. Roto teie puta tā mātou e ʻitehia te parau nō te e aha paʻi te auraʻa o te tōʻere, e aha tōna faʻanahoraʻa, e aha tōna ʻāʻamu, te ʻāʻai o te tōʻere. E haere mai tō tāua i te parau nō te tiʻaraʻa o te taʻata ʻia tāʻiri na ʻōna i te tōʻere, nō te māʻitiraʻa i te mau rāʻau atoʻa. Hau roa atu i roto i te arataʻiraʻa te fare ʻupa rau, ʻia ʻōhie e ʻia tuea te taiʻoraʻa o te mau nota i niʻa i te huru tāʻiri. Roto noa tātou i te tāʻere, tau ʻāvaʻe e toe ra hau te heiva i Tahiti, ʻua haʻamata te mau pupu ʻori e hīmene i te faʻaineine ia rātou, e hiʻoraʻa i Tautira te faʻaineine atoʻa ra rātou nō te hoʻi i niʻa i te tahua toʻatā, teie mai te mau tātararaʻa. Toru noa ʻāvaʻe teie e toe nei, haʻamata ai te heiva i Tahiti. I Tautira, hau i te 100 taʻata ʻori e faʻaineine nei ia rātou i teie nei piha tūʻaro. ʻA tau matahiti teie nei tau Tautira ʻoriraʻa i tae i niʻa i te tahua nō Toʻatā, i teie nei rā matahiti, ʻua faʻaoti e paʻuma faʻahou nō teie nei heiva. Niʻa noa te feiā ʻori, ʻua hau mātou i te 100. E te feiā ʻupaʻupa, te feiā hīmene, rahiraʻa 130 paha, tiʻahapa. Mea maoro teie nei tō Tautira ʻore faʻahou ra e ʻāmui i roto i te heiva i Papeʻete, mātou ia teie mahana ʻo tē hinaʻaro nei e faʻatiʻa faʻahou ia Tautira. Faʻaʻanaʻanatae e ārai i te feiā ʻāpī, te tumu atoʻa i haʻamauhia i teie nei pupu ʻori. E rāveʻa te reira nō te ārai ia rātou i te mau fifi o tei ʻite-pinepine-hia i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau o te ʻava taʻero. E rāveʻa atoʻa ia terā nō roto mai ia mātou, nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia hahi i te ʻēʻa mau. Tē faʻahiti nei te tahi pae i tā rātou ʻāʻamu nā roto i te ʻori, e te tahi atu pae Nā roto ia i te reo hīmene. ʻĀmui atoʻa mai te mau metua nō te amo i tā rātou mataʻeinaʻa i toʻata, nā roto ia i teie nei pupu hīmene ʻo tē faʻaineine atoʻa nei. Te matahiti 2025, ʻua haʻa ai au e ʻāfaʻi tamariʻi tautira i niʻa i te tahua toʻata, terā, ʻua hope te mau taime nō te tāpaʻoraʻa iʻoa, i hinaʻaro ai teie matahiti e haere te tamariʻi tautira i niʻa i te tahua toʻata, nō te mea 20 matahiti teie nei, ʻaore tautira i haere faʻahou i niʻa i te tahua. Tē fātata ra mātou i te 80 taʻata i roto i teie nei pupu nō tamariʻi tautira. Teie te toruraʻa o te taime tō ʻāfaʻiraʻa ia tamariʻi tautira i niʻa i toʻata. Tē fā nā mua roa, ʻia haere atu nā mua i niʻa i te tahua, nō te hīmene. Te parau nō te reira, nā te Atua ia te reira e faʻaoti mai. Tau ʻāvaʻe noa teie e toe nei, i reira tātou e mātaʻitaʻi ai i te ʻohipa o tei faʻaineinehia mai te mau pupu ʻori e te mau pupu hīmene, nō teie nei Heiva i Tahiti, 2026. Terā hoʻi, ʻiriti roa mai tātou i teie nei taime tā tātou ʻapi tūʻaro toa māʻona. E nō teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, fāriʻi roa mai tātou tā tātou nei ʻaito tūʻaro ʻoia hoʻi Juliano, ʻia ora na maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō Juliano, ʻiriti mai tāua i teie nei ʻapi tūʻaro nā roto i te tuʻeraʻa pōpō i te fenua Fiti. ʻOia mau, ʻia ora na Heiroa, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie ahiahi, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Mai tā ʻoe i faʻahiti ihora i roto i te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, OFC League, e tupu ra i te fenua Fiti, ʻua upoʻotiʻa mai tō tātou mau ʻaito i mua i te pupu nō Vanuatu, hōʻē nā Tahiti, e ʻaore nā Vanuatu. E ʻite mai tātou i teie pōpō ʻōperehia i roto roa i te ʻāvae o Uegene, i niʻa roa i te ʻāvae o Atale, e ō roa atu ai teie pōpō i roto i te ʻupuʻe nō teie taime nei, te tiʻaraʻa maha o Tahiti i roto i te ʻānaʻiraʻa, te auraʻa, ʻua ō atoʻa ʻoia i roto i te faʻanahoraʻa tuhaʻa play-off. Monirē e faʻaau atu tō tātou mau ʻaito o Tahiti United i te pupu South Melbourne FC, ʻo tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie mau ʻaito nō tātou. Juliano, mai te fenua Fiti, haere roa tāua i te fenua Marite nō te tāpito Peretiria. ʻOia, ʻahuru rahiraʻa o rātou mai tā tātou e ʻite mai ra i niʻa iho i te mau hōhoʻa o tei tāpapa atu i roto i teie tataʻuraʻa tāpito Peretiria, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa IBJJF i te fenua Marite. 10 rātou tei haere atu, terā rā, 16 rahiraʻa fetiʻa o tei roaʻa ia rātou, mai ia Tonio Maire, o tei haru mai e toru fetiʻa pirū, ʻo Willow Anna nō Moʻorea, o tei haru atoʻa mai e toru fetiʻa pirū, nā reira atoʻa ʻo Rahiti Arapari, nā reira atoʻa ia Loic Tautu, e tae noa atu ia Rehia Brodes, rātou atoʻa e toʻotoru o tei haru mai e toru fetiʻa pirū, e māuruuru maitaʻi i teie nei ia mau ʻaito i te amoraʻa i te reva o Tahiti, e te reira i te ara. Mai te fenua Marite, pou mai tātou i te fenua Farāni nō teie nei tāpito MMA parauhia Pancrase. ʻOia, te parau ʻoaʻoa teie inaha, teie tāpito MMA i roto i te tuhaʻa parauhia Pancrase mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, e aha te Pancrase? Te Pancrase, e tāpito MMA hoʻi teie, mai tā tātou i ʻite mai ra, tei roto i te ʻāua, te tupuraʻa teie nei e tāpitoraʻa, terā rā, mea huru taʻa ʻē riʻi tōna faʻatureraʻa, inaha e ʻōpani ʻetaʻeta roa hia, ʻia topa te tahi taʻata i niʻa i te tahua ʻōpani ʻetaʻeta roa hia, e tūpaʻi iāna nā niʻa iho. I roto i teie tūʻaro ʻo Meherio Hauata, taureʻareʻa atoʻa teie nō te fenua nei, o tei haru mai i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni, i roto i teie tūʻaro Pancrase, toru tāpitoraʻa o tei faʻatupuhia nō Meherio, nō te tītau i te tiʻaraʻa, teie tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni, piti o tāna tāpitoraʻa, e mea kā ʻoia, nā reira tāua i te parau Heiroa. Faʻaea noa tāua i te fenua Farāni nō teie nei ia tuhaʻa o te pairaʻa pōpō. Te parau o Haukea Mare, teie tamariʻi Tahiti atoʻa tā tātou e faʻahiti mai teie nei, o teie piʻihia e haʻapaʻari te pupu māʻiti nō te fenua a Farāni, e taureʻareʻa teie nō roto atu i te pupu nō Montpellier, teie poʻipoʻi nei, ʻua upoʻotiʻa rātou i roto i te haʻutiraʻa tei tupu i teie poʻipoʻi nei. Faʻaō atu ʻoia i roto i te pupu māʻiti nō te fenua Farāni, nō teie haʻutiraʻa Ligue des Nations, 20 noa matahiti tō Haukea, ananahi e haʻuti ʻoia i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa demi-finale, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni, faʻaau atu rātou i te pupu nō Sète, taime teie nō Haukea i te haʻapāpūraʻa i mua i teie mau faʻatere, te reira nō te pupu Farāni, e ʻua tanohia, ʻua peahia rātou i te māʻitiraʻa iāna nō te tururaʻa i teie nei pupu nō te fenua Farāni, tā tātou atoʻa ia faʻaitoito maitaʻi nei i teie taureʻareʻa nō te fenua. Tā Juliano, mai te fenua Farāni, hoʻi roa mai tāua i te fenua nei, inaha tē faʻaineine ra te hōʻē pupu ʻau e reva atu i te fenua Farāni. E vaʻu rahiraʻa o rātou mau māʻona, e mau mātuatua teie, terā rā e mau ʻaito iho ā teie, ʻo tei mātau i teie ʻohipa, ʻo tei manuia i roto i te mau tataʻuraʻa o tei tupu i te mau taime i maʻiri, tē faʻaineine rātou nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te fenua Farāni e tupu i te ʻāvaʻe tiunu i muri iā tātou nei, i te tuhaʻa nō Tarbes, e tāmata rātou e haere atu e tiʻi i te tahi faito teitei i roto i teie nei tataʻuraʻa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāviri roa hia mai Désiré Teivao e ʻo Hoanui Atuahiva. À vos marques. Hop ! Mai te 43 tae atu 58, teie te faito matahiti o nā māʻona e vaʻu e reva atu i te haruraʻa ʻaito nō Farāni nō te ʻau, e tupu mai te 25 tae atu i te 28 nō tiunu. Mau ʻaito tahito anaʻe teie nō te ʻohipa ʻau, e teie e faʻaineine ra ia rātou nō teie tataʻuraʻa. Te vāhi e nehenehe mātou e matara, terā ia tuhaʻa ʻau tāpūpū, relais, nō te mea e pupu maitaʻi roa tā mātou i te pae o te mau tāne, ʻaore rā te tuhaʻa mixte. Manaʻo vau i reira mātou e nehenehe ai e haere e tiʻi i te tahi tiʻaraʻa. Au moment de la compète, hein. E faʻaineineraʻa teie i au te faito o terā e terā māʻona, faʻaineine ʻōtahi, ʻaore rā tāpūpū. Taime nō te hiʻo e aha te faito o terā e terā, inaha tē faʻatītauhia ra e teie pupu nō Tahiti te tiʻaraʻa mātāmua i roto i teie tataʻuraʻa. Te taʻata tātaʻitahi i tāna huru faʻaineineraʻa, e ʻua mātau hoʻi mātou, faʻaineine te tino, te hutiraʻa hoʻi, te feruriraʻa, e mai te ʻāvaʻe tenuare tō mātou tāmauraʻa i te mau faʻaineine, e tē tiʻaturi ra vau e tae mātou i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi. I roto i te pupu tē vai ra ʻo Raʻinui Teriʻipaia, ʻua riro na ʻoia ei ʻaito nō te fenua, 25 rahiraʻa fetiʻa tei noaʻa iāna, e ono taime tataʻuraʻa, e tē faʻaineine ra nō te heiva nui nō Pātitifa, e tupu i te matahiti 2027. Si c'était pas à la maison, j'avouerai que je le ferais peut-être pas. Il y a l'ambiance. ʻAhani ʻaita i ʻō nei e tupu ai teie heiva nui, manaʻo nei vau ʻaita vau i haere. Te heiva nui e mea ʻieʻie roa, e ʻere hōʻē noa pupu i tō muri iā ʻoe, te fenua taʻatoʻa rā. ʻIa ʻite ʻoe te reira, feiā moto ānei, te feiā horo e te feiā mātaʻitaʻi i tō ʻoe fētiʻi, e mea ʻoaʻoa roa nā te reira e faʻaʻite mai i teie fenua nei ʻoe. Nō teie mau ʻaito mātuatua, ʻaita e matahiti nō te tītau i te ʻāpaparaʻa faito teitei, hau roa atu, tē tītau nei rātou ʻia noaʻa mai te tahi tiʻaraʻa maitaʻi. E nā te mau tārena tūʻaro nō te hopeʻa hepetoma e ʻōpani i tā tāua faʻanahoraʻa, Juliano. ʻOia mau, Heiroa, mea rahi te mau tāpura ʻohipa e tupu i teie hopeʻa hepetoma, mai tā tāua i ʻite mai ra, haʻamata te reira ananahi, e tae noa atu hoʻi ā tāpati, teie haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i te pae nō te ʻau, e tupu te reira faʻanahoraʻa i te reira, i roto i te vāhi ʻauraʻa e vai ra i Tīpaeruʻi. Ananahi atoʻa teie ia haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i te pae nō te horo, 3500 mētera e te ātea, e tupu teie faʻanahoraʻa i te reira i niʻa i te tahua nō Punaruʻu, e ananahi e tae noa atu ā tāpati teie ia faʻanahoraʻa, Surf Open Tour, tataʻuraʻa hōrue teie, e tupu teie faʻanahoraʻa i Papara. Terā ia te mau tāpura ʻohipa e tupu i teie hopeʻa hepetoma. Nō reira, ʻaita atu tā tātou e poroʻi ra e faʻaitoitoraʻa iho ā i te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona, nā teie atoʻa faʻanahoraʻa e faʻahope roa i tā tāua faʻanahoraʻa, Heiroa, ʻaita atu e poroʻi ra mai roto iāʻu nei, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie hopeʻa hepetoma, pō mahana paʻi tātou e fārerei faʻahou ai. Māuruuru maitaʻi Juliano i te tāpaparaʻa mai roto i te faʻanahoraʻa toʻa māʻona nā tātou, fārerei faʻahou ā tātou mahana pae i te pō nō tā tātou hoʻi ia faʻanahoraʻa. Terā hoʻi, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻi mai mātou iō ʻoutou na i roto maʻata i miti te veʻa reo farāni haʻapaʻo mai te reira e vai miti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi pārahi ana. ʻIa ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.